世界上第一个电视遥控器，无线 Flash-Matic 是Zenith 工程师尤金波利在1955年发明的。You want some R&B, alright. Beautiful thing we do all night. You are my moon, don't say goodnight. 也许我中文不太好，喝多了英文会乱飙。把你的手机快关掉，让我搞定你所有烦恼。葡萄酒灌到吐，然后是what we gonna do。最紧绷的牛仔裤，穿得我不舒服。Oh oh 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 no， 能不能帮一帮我 ？Help me， 反正他们还多。Come on， 把你的手借给我 ，baby。一起做 1 2 3 ，we at the same time every night. You want some R&B, alright. Beautiful thing we do all night.